The summer's calling. Sini apa? Ini rame-rame ada apa nih, Bang? Takut ngomong. Nah, emang lu nggak tahu di sini mau ada apaan? Lu selalu nongol di kampung orang. Emang lu nggak tahu di kampung ada yang punya? Oh, di kampung ada yang punya. Jadi begini ceritanya, Bang. Kenapa? Bang beli sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Nih Bang, ini datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi pengen diterima? Pengen diterima dengan senang hati. Perkara terima mah, Bang, ada yang udah terima. Perkara hormat, ayo udah hormatin. Iya, antar Gini Bang, hati. kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Kalau datang kemari Bang, gua pengen tahu lo punya hajatnya. Oh, jadi pengen tahu hajatnya di sini. Gua pengen tahu lo punya hajatnya. Emang belum tahu? Kagak tahu. Gue juga nggak tahu. Udah mati. Lalu gimana? Eh Bang, yang namanya buah durian nggak bisa jadi asinan. Nggak bisa. Kagak bisa. Jadi manisan, bisa. Kagak bisa. Nih, ayah nganter juragan yang udah nikah dari kemarin mau duduk di persalinan. Kapan? Pelaminan. Ya, duduk di pelaminan. Itu maksudnya. Eh Bang, makan asinan di pinggir makan asinan di pinggir empang. Nah, iya. Lupa dah tuh. Pokoknya diiru pedis rasanya. Iya. Eh perkara kalau duduk di pelaminan soalnya gampang. Ah. Tapi juragannya sanggup bawa syaratnya. Ada syaratnya. Ada syaratnya. Eh, itu seserahan lu nggak lihat syaratnya banyak. Emang ada syaratnya? Ini seserahan. Lah iya, Ini nganter laki-laki gua bawa. begitu. Kurang apa lagi? Bang, kurang Bang, masih. Oh, jadi bukan yang ini syaratnya? Bukan. Eh bang, salah ulat karena kepelintir, pergi berobat minta diurutin. Nah, iya. Perkara syarat abang gak usah khawatir. Biar kata berat nih, juragan ganteng pasti turutin. Gue jadi lu turutin. Gak bakal turutin. Sekarang lu sebutin apa syaratnya. Jadi lu pengen tahu persyaratannya? Gua mau tahu syaratnya apaan. Eh Bang, kepiting kecapit kerang, kerang sembunyi di dalam batu. Bisa banget kepiting nyempil. Eh pasang kuping terang-terang Bang nih, lu hadapin dulu nih. Jawara gua satu persatu. Oh, jadi. Kalau pengen masuk lu pengen berantem dulu nih menjadi juara gua. Iya, di mana juaranya? Ini dia juara gua berantem dulu, ngapain sih lu? Juara gua. Ini dia juara gua. Sekarang gua pengen tahu rumah yang lu mau turunin. Kalau lu pengen tahu, mau pengen yang gede, kecil, yang besar. Yang mana aja? Terbalik. Iya. Yang gede aja. Yang mana lu turunin? Ini ya. Ini. Mana? Ini. Terus aku betul korek lu turunin. Ya buset. Eh Bang. Ini jangan kecil-kecil aja buset deh, sembarang nih. Eh, siapa dia? Nih dia. Orang gembong lewat Cibubur. Lah, jauh. Sampai muara mancing mujair. Eh bukan sombong, bukan takabur. Nih biar kecil-kecil begini bisa lari di atas air. Iya. Bisa lari di atas air. Iya, Sakti. Kagak tenggelam. Nggak kecebur. Kagak campur. Jadi lu mau ngapain? Ya, lu ngapain? Mau berantem sama siapa? Mau jalan kali? Oh, mau berantem jadinya. Ya. Mana kawan gua? Ada dia. Ini dia nih. Ini nih. Dia. Buset kecil-kecil mohon gua Lu bilang kecil. Kecil. Mana aja lu. Emang lu kecil. Gede gua kecil, gua nembak jatuh. Aduh. Emang kecil bukan sembarang kecil. Kedikutan kagak takut nyasar. Kecil bukan sembarang kecil. Kecil begini pegang tujuh pasar. Pasar mana aja, Bang? Pasar Senin, Pasar Rabu. Lu gampang-gampang lu siapa ini? Lu siapa ini dia? Lu nggak tahu dia siapa? Abang lu. Aduh, aduh. Mana? Ada bang gua. Kamu kali nggak dianggap bang. Eh bang, main ayunan tali nyangking. Kalau punya mainan tolong tunjukin. Punya apa? Ya coba. Eh bang, bapak lu kebun sawi. Saya dipetik taruh bakul. Emang lu jadi orang Betawi kalau kagak bisa main pukul. Nabil. Sipel. Kecil-kecil hebat juga lu bang. Ya udah, angkatin nyontek. Udah, sama banyak. Gitu doang juga lu. Ya udah. Eh bang, ke Gebang lewat Cibitun. Badan basah di nyangkul. Emang lu bang sama arwahnya bang Pitung. Kalau ngaku Betawi nggak bisa main pukul. Lu mau ngeliat mainan gua? Nih lu lihat nih. Kamu kecil apa topeng monyet? Saya lihat nih bang. Bang, bangunin. Lagang doang bakul. Lu gimana? Lu gimana bisa bangun? Itu apa namanya ikin? Jangan banyak ngomong dah, lu berani nyalain dia? Lu berani? Ya berani lu lawan. Eh bang, santan sekarang warnanya hitam, gak usah banyak bicara. Ayo dah kita berantem. Ayo berantem. Eh bang, WS batu di Pojada. Boleh dah kau gitu. Ya, nyambung. Kaki ngasal tuh. Dan lompat tinggi banget. Bisa juga lu. Hebat gak bang? Mohon gua lagi. Ya udah, ayo. Tuh, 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 tuh. Bangun. Lagi. Lu bisa bangun. Bang, bentar, bang. Ngapain ini gua? Hah? Ngapain ini gua? Ngitin comberan. Berantem lah gitu ya. Bang, pegangin. Pegang. Eh, bang. Eh, bang, jago-jago ditunjukin berdiri aja dari pagar. Bokong-bokong gua ngadepin, liat muka lu jembak. Lu. Oh, jembat. PA lu. Katain jember. Pagar. Minum gelas, minum air pakai gelas. Emang iya. Jember bukan sembarang Jember. Pacar gua 16. Satu, minta satu. Lawak itu dong. Ayo, terus. Ngapain berantem? Enggak, ngopi. Oh iya, kopinya ambil minta. Berantem bang, atas hitam gua hitam. Muka lu hitam. Oh iya. Sampai gua lari. Hati-hati ini gua pesan. Lu jangan beneran ngapa? Hah? Capek kan gua. Jadi berantem. Oh, iya. Tuh, mana lu bang? Mana? Tuh. Lu gimana sih? Jatuh. Sakit bang. Nggak jadi nikah bang. Udah nikah. Kita jadi masuk urusannya aja bro. Ayo tidur malahan. Kan udah jatuh. Udah kita kebukin aja dah. Tuh, rebutin. Nggak takut. Nggak takut dia, ada lu rebutin. Lu pakai golok. Iya lah. Wah, lu main golok. Wah, lu rebutin main golok tuh. Buset, dia main golok bang. Sama amat. Nih, Mak. Balik, balik. Ah, PA. Eh bang, ada sawi warna merah. Iya. Sawi di atas balok. Orang Betawi jarang marah. Sekalinya marah, keluarin golok. Oh, udah kali. Eh bang, 1, 2, 3 anak kecil belajar ngitung. Nih golok lu jaga jangan sampai kaki lu gua kecebur. Set tuh. Awas, nggak ada BPJS. Siapa yang mulain gua duluan? No. Iya. Iya, yang kecil aja ntar yang gede lu mati. Nah, coba. Tuh, tuh. Nah, ada gua. Ada lu. Tuh, tuh, tuh. Mana lagi? Gua lagi. Oke. Tuh, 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 tuh. Tuh, tuh, tuh. Nih, temen gue jatuh. Masa lu dijatuhin temen gua, sekarang lu gua jatuhin. Wah. Mekah. Wali. Tuh, Bang. Jagoan lu udah rubuh. Iya, lu nggak pakai Gimana? sih? Gimana apanya? Eh, Bang, gini aja deh, Bang. Gimana? Ambil air dalam tempayan. Tempayan dibeli di Cikini. Hajat tuh udah gak kesampean, dengan luka angkat kaki dari sini. Angkat. Lo udah angkat kaki beneran? Iya, lu angkat kaki. Ah, goblok lu, PA. Pulang dulu lo. Gua mau pulang udah bawa masa banyak banget gua suruh pulang. Udah, Bang, gini. beli ketan dibuat rengginang ditaruh di atas roda. Kenapa? Ah, orang hutan. Lu tuh belum rebutan. Lu belum menang. Nih jagoan gua masih ada. Mana? Lah gua ngapa? Ya buset Lu dia. berani lawan dia? Ini berani gua. Ngapa? Mati serem banget ya. Eh bang, kecil bukan sembarang kecil, kancil gede karena buaya. Kecil bukan sembarang kecil, makan gua namanya. Bisa ya ketembak. Potongan kuku. Jadi mau ngapain? Berantem. Ya. Hubungan gua. Iya. Ya udah ayo. Wis. Tuh. Wah, wah, wah. Buset deh. Ditahan mata gua. Wah, iya banget lu. Ini bang gua ada lagi. Lagi. Salah nih dia. Nih. Tuh. Set. Mana? Hah? Gitu doang. Iya. Masih sanggup gak? Capek kaki gua. Eh bang, jadi yang serius ini bang. Yang mana yang lawannya dia? Sakit bang. Diangkat dong dia. Gua jadi lawan nih, ada lagi lawan gua nih. Mana lawan gua? Nih, Gua yang lawan. Buset, ayo masih lu. banyak jagoan yang Munduran Naura. Eh bang, dulu rawat tempatnya angker. Dek mundur. Kenapa? Eh, sekarang rawat tempat pemancingan. Kok bisa? Lu kok mau jawar yang keker, jangan kayak orang cacingan. Belum makan ya. Kenapa? Eh bang, jalannya lurus, jalan berpasir. Iya. Ada ranting di pinggir jalan. Iya. Badan gue emang kurus. Ngapa? Ayo ting ting minta kenalan. Ayo Tinting yang kayak gimana? Ayo Tinting artis. Undangan es. Eh bang, ketang pikul. Pikul gue bagi tiga. Lu nantang gua pukul. Lu pukul gue jaga. Brengsek lu, gua kagak bagi lu. Gua kasih masuk lu. Ya, ya. Ya, ya. Mainnya beneran. Nah, ngantuk dia. Gue dibayar. Gua juga dibayar. Bodo amat. Sama udah. Udah bang, gua bukuin. Ini tendangan. Kelas banget lu. Ayo. Jangan pakai lama-lama gua lapar. Hah? Lah, emang lu suruh makan tak? Eh. Udah mateng. Lu ngapain? Orang nonton doang malah apaan? Sabar kalau ada. Kagak ada orang lagi apa nih? Tuh, lu bantuin sama temen lu. Bantuin gua apa? Ngapain? Diem deh, sini. Bantuin gua. Lu diapain? Sengket mulu dari tadi. Siapa yang nyengket? No, kupret. Yang mana nyengket? Ini yang nyengket. Ini. Oh, Nih, orangnya nih. Mana? Nih. Iya. Nih nyengket. Iya. Lu yang nyengket. Eh, dia beneran. Beneran dia. Lu mainnya beneran mati. Kalau gampang gini tuh pelan jangan gini. Gampang kayak gitu ya? Iya. Gua kan contohin. Lu mah pelan ya, lu mah gampang begini ya, beneran ya. Biar dia kagak masuk. Lawan dia. Iya. Ya elah. Nih, lu liatin. Ayo. Tuh. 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 Nih. Tuh. Wait. Wait. Tuh. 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 Wah. Kurang tahu Ustaz ini bang mesin yang manggil. Gantian gua tendang lu. Udah, setan, habisin aja dah. Sanggup gua. Apa itu? Ya gua nggak dapet lagi. Bocah cepet amat ya. Tega gue dapet. Eh, ini dari mana itu lempar? Ini dari mana itu? Pohon. Anak kecil nggak boleh. Enggak, enggak ketemu. Rebutin dah. Rebutin. Rebutin kayak golok. Ya. Ayo. Dek, dek, mundur, dek. Mundur, mundur. Gedean. Ya udah berantem dulu biarin biarin. Pulang, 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 pulang. Nih ya, jaga nih kalau nih. Nih. Kagak, yang dia lucu dia cengok gitu. Mendingan lu pada. Eh, ulang, Bang. Ulang. Ginian dikit bang. Jangan gitu. Eh. Eh. Kita ntaran dulu. Oh no, nanti kita jadi dulu salinan. Gimana? Oh, pelaminan ya. Udah aku stop dulu, Bu. Nih, kasihan lu, mukanya udah merah. Ntar lempar lagi gitu ya. Iya, lagi ntar. Nih, ayo, keroyok. Nih. Tuh. Tuh. Nih. Nih. Gantian lu, lu gua. Capek gua latihan lah. Gua nggak mau jadi gua. Kan bayar sama. Santai aja lah. Iya. Nah, santai aja semua. Banyak. Lu sama gua kalah. Bener lo. One, two, three, four, six. One, two, three, four. Mainnya bukan batu. Nih, lu bisa rubuhin apa kali sih? Bang, masuk, Bang. Belum. Ya udah kali. Keroyok, keroyok. Keroyok nih ya. Ya. Bentar ya. Nih. Bang, lu. Udah ini kelarin dulu nih. Nih. Wes, wes. Tuh. Tuh. Wes, wes. Tuh. Tuh. Wes. Wes. Tuh. Wes. Aduh. Ah, jatuh. Kalau gua MC, nggak bisa. Sini aja bu. Jangan dilempar. Lanjutin nih. Lanjutin. Habisin ya. Temen lu udah jatuh itu aja. Tuh, wes, tuh, wes. Bah, wes, wes. Tuh. Kata juga apa? Lu bagaimana sih? Tahu, Bang. Lu mau maluin gua aja. Tadi lo. Kenapa? Erosi gua. Kenapa? Oh emosi. Emosi. Emosi gua. Kenapa? Jadi gimana? Lu, terus gimana? Lu mau main lagi? Lu pulang nggak? Lu mau? Lu sama pulang? Kagak. Buset. Pulang. Kagak. Lu sama pulang? Kagak. Gua yang pulang. Jadi gimana? Aduh. Gua pada rubuh semua. Ah, gini dah bang. Ya. Mangga bukan sembarang mangga bang. Ya. Mangga satu tolong petikin. Mangga bukan sembarang mangga bang. Menantu yang begini yang kayak harap-harapin. Oh, jadi udah boleh masuk. Boleh masuk bang. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh.